sumay, canɗi yoola yimɓe, boobohoy maaya e ngal ɗoo, awa e ngal ɗoo nambaraaji ɗin tiiɗay, yo sadaka curki itte, yo addi, ɗum addi o sunnugol pine e hoore carrefourji, sadaka buusi, sadaka feccere kaydi ko alaa nafa yonata, leetere accanooma winndeede, fow jooni no ka SMS ji téléphone, taa ɗum alaa ko nafa hay gooto, hara sadaka on ko yonata hay ko goɗɗo ittira kooƴe. Sadaka dure e mbile. Ceerno Samba Mombeya maaki si ɗum ittaama, wota en ñaamu. Wota ñaamu ko jiibi, ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Sadakaaji ndure e koyɗi e ndure ko itti, ɗum ñaametaake. Aslan ko haram, ko suut. Wota ndurndo hona, wota ndawru wara, roninay sumugol. Ta waɗu ndureyaagal mecce, wota wonu neɗɗo geroowo yimɓe, ɗum roninay sumugol. Wota ñawndor coora fiɓaa tutta, nafa woo alanaama e ngol fijugol. Ta ñawndor coora, wona e fiɓugol tutta, nafa woo alanaama e ngol fijugol. Hay si nafa arii, ko nanndo keɓal. Nin Ceerno Samba Mombeya maakiri. Eni Fulɓe Fuuta wiiɓe ɓen no gomɗini ɓe waliyaaɓe Alla ɗoo, ko taaniraaɓe ɓe, ko ɓe kadi salii tawhiid mo ɓe kurkanii on. Faami? Donc, haray si en iwii e nden ɗon toɓɓere fii Annabi Iisaa, Annabi Iisaa lasli makko on, ka toɓɓere tammere, wonaa o iwdi Annabi Daawuda, julɗo fow yo gomɗin ɗum, Annabi Iisaa ko iwdi Imraana. Faami? Imraana e Daawuda wonaa ɓe iwdi wootiri, wonaa ɓe baabiraaɓe gooto. Si ɓe jeydoyii ton ka manta manta soro, ka iwdi lasliiri. On faami? Donc, Bible on woni wi'ude Annabi Iisaa ko fils de David, ko Alyahuuda ɓe moƴƴinɗo. Hiɗon anndi ko ɗum ɓe faala waɗde? Hiɗon anndi ɓe tunnini, subhaanallahi lazim. Hiɗon anndi ɓe tunnini Annabi Daawuda. En yewti ɗum ka fuɗɗoode wonde Annabi Daawuda, o jattuno debbo goɗɗo ka. On nanay hay Farba ɓen no hoɗɗo on qissa. Kono min fayda fii Farba ma pinalan. Sa nani Farba wolay goonga on, hanka goonga on haa ɗon o daroo ɗon, o inna ko heddii kon ko min haalan ma. Farba innete ɗoo wonde wo o tippi e baylo on. Garankeejo on pooɗi mo. O ƴeeŋi e hoore Maama Labbo. Ndi na yalti en, ndu yalti, ndu, ɓe nano jooni, a jooni, e ɓe nan ndi yalti e serdu, ndi naati e serdu. E nan ɗum non ko min haalan ma de. Andi ɗi tati arani ɗin ɗa ko ɗi goonga. Ko honɗum woni o yaaɓi baylo on? Lagamal puccu, escalier o ngol, ɗo andi ko baylo ɓe moƴƴinta ɗum ka, ko njandi. Bi maana o tippi e ko baylo moƴƴini. Garanke pooɗi mo, ɓoggol pooɗirgol ngol lagamal ngal, ko garankeejo o moƴƴinta ɗum ka men ka. O ƴeeŋi e Maama Labbo, jullere nden ka hoore puccu, ko labboojo lesata nde. Andi ɗiɗo tati no selli, gila toonin ɗon non jooni ko tappale. Ko aroy ɓaawo ɗo wo ko tappale, o inna ko min haalan ma. A faami yewtere nden? Ko min haalan ma. Yani o tippi e baylo on, garanke pooɗi mo, o ƴeeŋi e Maama Labbo, ɗum ko goonga. Toonin ton ko fenaande. Seede mum farbatanooka ko feƴƴi ko yeeso. Journaliste waawde mum fenaande. Compte renduji ɗin ka guerre ko si artuɓe ɓen sifanike ɓe, ɓe woola ka. Faami? Farba doguno haa e ɓaawo koole ɗon, ɓuppini ɗon, habbiti haa iwta kaare. Ko honɗum o mari ko sifo kaare? O yahaari. A faami? Donc, ko selli kon, kono si on ndaari taarihaaji ɗin, o taariha, ko ɗum waɗi hay ɓe waajortooɓe qissa, karamokooɓe heewɓe waajorgol qissaaji ɓen. Ɓe haani wattande haqqil moƴƴa koy. Ɗii qissaaji, jullul qisas ko khurafat. Ko ɓuri heewde e qissaaji ɗin, ko ɗi khurafu, ko ɗi, yani ko ɗi taacale. Ndaare wano Cheikh Abdul Hamid Kishki, alayhi rahmatullah, kurkanike Islam ka. Ha? Za'imu Madrasatil Muhammadiyya. Wallahi, ngal duɗal ɗon, karamokooɓe ɓen fof no fottani wonde ko duɗal ngal gollanii diina. Kono sa heɗike muhadaraaji Docteur Cheikh Abdul Hamid Kishki ɗin fayda, e karamokooɓe goo ko ɓe wiyata mo ko Hatibul Layl, ko teenirɗo jemma. Anndi mo teeni jemma, addora e bulle, addora hay bolle. A faamini? Addora e ɓoggi, addora bulle, addora bolle. Qissaaji no e nder ɗum, subhanallah, la isnada laha. Hara tuugorde alaa few. On faami? Yimɓe no haana faljiteede e ɗum. Wonaa kala ko qissa wiyetee no selli e binndol. Lagine ɗo, ay hoore mum, taariha Lagine on no majjiniraa qissaaji penaaleeji. Ɓay ko selli, après min ɓay ɗum maapinii lan. Ɓay mi yi'ii karamokoojo meɗen ɗo winndi risaala Lagine ɗo. O wi'i wo yettooje Fulɓe ɓen, Jallo, e Ba, e Bari, e Sow, wo koye lasli mum on koye sanamuuji itta, min ɗum maapinanno. Ɗum waɗira bayaana, on nanno ɗum e saa'i goo ka. O winndi risaala, ceerno men on, eɓe wuuri, yo Allah moƴƴin battane maɓɓe. Mi anndaa si ɓe ruttitino e muuɗum, kono min ɗo mi laaɓanno ɓe. Min ɗum maapinanno haa mi yalti jinndugol. Ko on tuma mi yahi Maali, mi yawno Kaay, mi yawno Mopti, mi yahi Ɲooro. Ko Ɲooro mi rewri, mi yaari Moritani, Hawdul Garbi. Wallahi, mi ƴetti ɗo Mercedes wal, ko Maali ngal lanni. Mi yoɓi paasi ko heddii kon. Ko mi artata, ɓay mi hewtoy Togo, mi soodi kadi gonngal goo, Kotonu kadi. Ngal ɗon kadi ko mi jinɗi ɗon kon, hewtugol an ɗo, ngal dogaari bimbi nden ɲande. On tigi hino yahi ɗaɓɓitugol ɗum ko ko wi'aa ɗo no selli. No selli wonde Jallo e Ba e Bari e Sow ko inɗe sanamuuji, sellaa. Ko hombo windi ɗum? Ko karamokoojo wuurɗo ka Golf, mo haa hannde ƴettaari avion hammiri Afrik ga lanndagol taariika Fulɓe. No wi'ee Docteur Ibrahim Namla. Kanko windi ɗum ɗo. Maanaa ko ko jonna, o wi'i kadi, "Haadihi minal manqulat ladayya." O wi'i ɗum ɗo no jeyaa e eggaaɗi ka an min e juuɗe yimɓe. Ko yimɓe sifanii mo. Si gaɲo maa on yahii yewtoyi wallifotooɗo fii maaɗa, o yewtay fii maaɗa ko ɓantay ma? Laa. Ayɓe leɲol ngol yahi waɗi ɗum. Yo Allah fewnu ɓe, yurmina ɓe. Ko selli kon Ba e Jallo e Bari, ɗii ko yettooje yaltuɗe e ɓiɓɓe nayo, afooɓe mawɗo. Wonaa hay ɓiɓɓe nayo, ko ɓiɓɓe jeenayo. Parce que Sidibe ko e maɓɓe jeyaa. On faami? Keeɗa ko e maɓɓe jeyaa. Tuure no e maɓɓe, ɓen jeenayooɓe. Tuureeɓe. Ɗon anndi wano Maali ɗo, hay Tumani Tuure, o laamino ɗo Maali ɗo. Ɗon anndi ko Fulaniijo. Fewndo ni, ni mawɗo no jeyaa ka Tabital Pulaaku. Taɲini kanko woni deuxième vice-président Tabital Pulaaku International. On faami? Hiɓe mari ton hay wi'eteeɓe hono de Kagame. On faami ne? Hiɓe mari ton yetteteeɓe Kunda, ɓen ko Fulɓe, les Laurent Kunda. Ce sont des Peuls, les Tutsis. Ko taariika hawniiɗo ɗum, ɗum ko mawduu goo, wallahi, ene Bamako, e conférence meɗen goo ɗon e hôtel goo. Journaliste goo ko wi'no, o wi'i ɗum ɗo, wota wuuro haa maaya hara waɗaaka e binndi. Ni miɗo mooɓindirde seeɗa seeɗa, miɗo winndirde doy doy. On faami ne? Ko laaɓi kon, Fulɓe ɓen ɗee yettooje ɗoo, ko ɗe yalti ko e afankaaku ɓiɓɓe. Ko ɗum wi'etee afankaaku. Kaari miɲɲitii kaari. Mawɗo on ɓay o jibinii ɓiɗɗo makko arano on, o wi'i Jal mo anni. Bi maanaa Jal ko njano an on ni, yetti Jalloojo on. Ko non, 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 non o ardiri e ɓiɓɓe makko ɓe, ɓe fof ɓiɗɗo bee e maɓɓe no woodi ko signifie. Mi yewta en tun fii ɓiɗɗo gooto, ndaaron si tawi caractère ji ɗi no e makko. Mo mari ton ɓiɗɗo goo hikkondirɗo e toolaaɓe welaynooɗo mo, o wi'i oo ɗoo ko Barni, bi maanaa Bari mo anni, bi maanaa bunnginteeɗo an on. Ko ɗum waɗi so a wi'i Pullo yette Bariijo, o bunngataa, haray addi ko waawaa wonde. O bonaa, o lorrataa, o tampataa, kono o tampintaa, kono o mantoto, ko bunnginaa ɗum. Yani ko piiji lasliyankooji, in nazarta ila tarikh, tazunnu fihi al-junun, lakin fiha haqa'iq. Si a ndaari ka taarikh, a sikkay ko feetere wonaa wowleede nin tun haalaaji, kono haqiiqaaji no nder ton. Oɗa ko afo, ndaaru tun si fow tummbondiri, anndotoy mo ɗon. Afo on. A faami? Mawɗo on no itti ton hay o wi'i janngooɓe ɓen e ɓiɓɓe makko ɓen ko ganndal ɓurani ɓe, ɗuuɗataa ɗaɓɓude laamu. Kanko e mo ndaari ɓiɓɓe makko ɓen, o sifii mo bee sifaaji, ko ɗen yettooje ɗen inniraa, wonaa inɗe sanamuuji non, haasha lillah. A faami? O puuto ko yi'oton ɗoo, woɓɓe hari harminanii en wattagol puuto, puisque ɓe ƴetti puuto, ɓe waɗiri bayaana, ɓe inni wo ko Gazul Fikri Fuuta Jallo waɗa, wo ko croix porto ɓen desini ka puutooru. Yaafo ɗon hara na mawɗo, suka goo addana lan puutooru. Mi holla on ɗo goɗɗum e majji. Tayyib. Awno mawɓe ɓen tigi ɓe on waɗi, on jaaraama. O yi'i ne, o yi'i kala puutooru si no ño'aama, o yi'ay ɗe koode ɗo. So ndaari ɗe koode ko ɗe jeenay. Ɗe ko ɗe jeenay. Fuuta Jaloo ko desini ɗe tati dow ga, ko tati ɗo, tati ɗo, tati ɗo. Maa ɓe senndita ɗi e cuuɗi ɗin nayi. Ko kanje kadi woni ka bornuji kadi, senngo ɗo puutooru ndun haatimere ndeya ɗo. Katkaareeru ndun kadi, nder ga ko ɗe jeenay lasli puutooru ndun. Ɗe ko julle, ko wiyetee kon diiwaan ko non to, suudu ndun Fugumba ka Fuuta taranayno almaami meetelol ɗon. Mawɗo adiiɗo, min mi yaadi e Docteur Abdourahmane Ba en, ka fotten golle Gine mission Fuuta Jaloo ɗo, lebbi 2 e balɗe 28, meɗen Fuuta Jaloo, meɗen ɗaɓɓitude taariika Puuto. Ɓe wi'i mawɗo adiiɗo ñowde puutooru ndun adi holli almaami Fuuta, ko Alfa Usmaan, mawɗo on maaketee ko mo Gelen, Maamu. Alfa Usmaan. O ngelike mawɗo mo Gelen. Ɓay o ñowi puutooru ndun, o addi, almaami lanndii mo ko honɗun woni ɗee koode jeenay, o wi'i ko julle ɗen jeenay ka suudu ka almaami taarantee meetelol ɗon Fugumba. On faami? O wi'i ɗen julle ñande goo ɗe mooƴay ma ɗe iwa ɗon, kono si ɗe wattaama ka kufunaaji en hippike, ɗe yaada e lannugol aduna. On faami? Ndaar ɗo, a yi'ay goɗɗo no hippi ɗo puutooru ndu ben makko ronnoo ben mum, kan kadi o rona ndu ben makko. Tel que min miɗo mara ɗon ndu mi roni ben an. Puutooru, on faami ne? Hakke ko ɗum neeɓata kon. Bamakooji ma 10 lannay, acci de puutooru ndun hara e gaarawol sanfaaki. Yani ko ño'iraa ɗum fii laa lil baqaa, li anna al baqaa lillah. Naa fii heddagol, ɓay heddagol ko Alla woodani, kono ko yo ɓooyu haa iwtirɓe ɓaawo ɓen annda ko mawɓe maɓɓe aranɓe wonno e dow muuɗum. Idan ɗee naa kuruwa ni. Woɓɓe non ari waɗi bayaana wo ko kuruwa on desinaa ɗoo, yimɓe itti puutooji mun hay kii. Hawjugol wowlana huunde, لا تقف ما ليس لك به علم. Kala ko goɗɗo anndaa ka diina, wota o daro e wowlugol fii muuɗum. Si naa ɗum en ɓittinana yimɓe ɓen ngurndan maɓɓe ɗan. يعني الدعوة لا بد أن تبنى على البصيرة. Da'wa on ko yo mahe e hoore ganndal. Ɗum ɗon faalno wasiyaade ngon senngo ɗon. Ko sifa non annasaarankooɓe ɓen heɓi problème e juuɗe alyahuuda ɓen. Ɓe ari ɓe wayli fii annabi Iisaa. Ɓay ɓeya no majja, ɓe ari moƴƴini goɗɗum jonni ɓe, ɓe jaɓi. Ko ɗum waɗi ka Suuratul Faatiha, simoore nden ka joofata ɗon, Alla wi'i annasaarankooɓe ɓen, الضالون. Wonaa non ɓe wi'etee? غير المغضوب. Ibnu Abbas maaki, men lanndino Nelaaɗo, المغضوب عليهم, ene ko alyahuuda? Nelaaɗo maaki, si naa kamɓe aray ko hombo? ولا الضالين, الضالين ko annasaara? Nelaaɗo maaki, hii, ko annasaarankooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi mawɓe men no firana en aayeeje ɗen, المغضوب عليهم ko ɓen ɓe tikkere Alla woni e dow mum. Anndi Alla, salii Alla. ولا الضالين ko ɓen majjinaaɓe no majjinde, anndaa majjii sako annda no majjinde. Yo Alla dandu en bone ɓee ɗiɗo. Ɗum woni aamiina on, aamiina yo Alla jaabinan en ne. Hein? Donc, annasaarankooɓe ɓen ko majjinaaɓe, ɓe anndaa ɓe majjii, hiɓe majjinde. Kala chrétienjo mo yiɗaa no yaha ka hoore leydi ɗo no sonka fii annabi Iisaa, yurmin mo, ko aade yurmuɗo non ko majjinaaɗo. Ahmed Didat, alayhi rahmatullah, ceerno an ka Bible, o maaki wonde si tawii tun annasaarankoojo weetidii bimbi e faamu Linjiila, o waalataa nde ñande ka coociiru. Kala chrétienjo weetuɗo, tawi no faami Linjiilaare nden, o faamiri nde jemma, bimbi nden ñande o silmay. Docteur Abdul Majid, kanko ko honɗum o wi'i, le Congolais, hafizahullahu taala? O wi'i, les chrétiens sont des victimes de mauvaise traduction de la Bible. Anndi ko Bible on firaa firo bonngo, annasaarankooɓe ɓen jokkinaa. Heno anndi no woodi kadi julɓe firanaaɓe Qur'aana firo bonngo. Wallaahi, min nani karamokoojo Kataba no waajo e juulirde. Wo wi'uɗo ma lasraari no harmi wo, o faamaari Qur'aana. Wo ko harmi e lasraari ko gollangol yimɓe ɓen hippooɓe seeɗa. Wo hippagol seeɗagol, ɗum ɗon no harmi. Alla no wi'i, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Wo Alla wi'i, "Taw nanngu seeɗa e juuɗe maɓɓe, so on hippoto ko buy." Wonaa Qur'aana o firi ɗo, kono yarli ko firo Qur'aana ngon ni. Wallaahi wonaa firo aaya on ni. Idan si neɗɗo jannga o bonnanaama firo o jokkay. On yaari, "لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى", ko honno firirtee non? Ko لن ترضى weletaake ma, اليهود porto Faransi, والنصارى e porto Angele. Ene ko porto Angele e porto Faransi wonaa wi'eede ɗon? O woyi. اليهودية, ɗum ko aqida. نصرانية ko aqida, wonaa leñol, wonaa nasab. Chrétienyagal wonaa leñol, ko finde. Alyahudankaaku wonaa leñol, ko finde. Français ko leñol, anglais ko leñol. Bi maanaa hay si ko pullo Fuuta ɗoo, maa aarabeejo qurayshiyankoojo mo Makka, so fiɓi ko alyahuda fiɓi kon, haray ko honɗum? Yahuudi. Hay si tawii ko pullo maa aarabeejo qurayshiyankoojo, so fiɓi ko annasaara fiɓi kon, ko honɗum? Ko nasraani. Idan ɗum ko finde, wonaa ɓanndu. On faami? Haray firooji ɗin, si ɗi sellaari, ɗi majjinay yimɓe ɓen. O haray Iisaa oo ɗoo wonaa o taaniraawo annabi Daawuda, bal ko taaniraawo Imraana. Hiɗen anndi Maryam, Imraana, ɓay ɓe torike Alla fii ɓiɗɗo on, ɓe heɓoyi tawi ko ɓiɗɗo debbo no wonɗen siforde nii, ɓe sunii. Alla wi'i ne'e mo tun, ɓe jonni mo Zakariya. No Alla warrata non. Annabi Zakariya ne'i Maryama. Ko hawnitee-no waɗde, si o arii fewndo ñaametee ceeɗu, saɗi e ceeɗu, o tawa ɗin ñaameteeji no mooɓi haa chambre kun no heewi, ka boobo won ɗon. Si o arii fewndo ndungu, ñaameteeji ɗi heɓotaako ndungu, ko ɗin o tawata ɗon. O wi'i, "يا مريم أنى لك هذا؟" Maryama, an ko honno ɗum woniran ma? Maryamu inni Zakariya, "إن الله يرزق من يشاء بغير حساب." Ndaare ko Qur'aana hawni kon. Alla no arsika mo faala arsikude ko aldaa e limugol linta. Anndi limoowo si okkora, hulanay lannugol ka. Ɗa mari 100 000 ɗo, goɗɗo inni okke lan ɗon 40 000, a miijoto, est-ce que 60 000 yonay janngo, ko mi jonna dépense, mi yoɓa paasi, paykun kun kadi wowluno fii révision on. Anndi enen calculay taw ko jogiɗen kon si annden no okkiren ka. Alla non calculta. Ko ɗum woni بغير حساب. Lannata, ko ɗum mi faala e wi'ude. Ko Alla kon lannata, ko ɗum waɗi kanko nde mo jonna, o limata ko jelu lutti. Ko ko jonnu maa kon haaju makko woni e mum. Annabi Zakariya, ɓay o nani ngol konngol Maryama, o wi'i, "O jiwo ɗo no faala." Anndi buy no firde ɗe aayeeje anndaa ko woni e majje ko مقتضى الآيات. Mawɗo on kanko o nani, anndi annabaaɓe ɓen no yaawa faamude konnguɗi ɗin. Wano anndirɗaa non, si wowlaama ɗoo nii nii, hakkundeeji meɗen jannguɓe ɓen adotoo faamude ɓe janngataa ɓen. Annabi Yahya, Zakariya, o faami ko oo jiwo wonnaa wi'ude ɗoo ko e mi toro tun Alla ɓiɗɗo, fii ko mi nayeejo mi heɓay. Ɓaawo ɗon, so o wayliti ɗerol ngol ka riwaayaaji Hafsu, ko honɗun hikki ɗon? "Hunaalika da'a Zakariya rabbahu." Ɗon e ɗon, o heɓi courage, o dari, o torii Alla. O gaynaari toraade Alla, ko ɗon malaykaajo yaltiti e makko, o wi'i, "Anna Allaha yubashshiruka bi Yahya." Ndaari, ay innde boobo on taw, Alla moƴƴin innde nden addi ko wuuroowo Yahya, ko on wi'etee Jean ka Bible. O wi'i, Alla weltinirii ma ɓiɗɗo no wi'ee wuuroowo. Jean ka Ibraniya ko Yahya, bi maana du hayatin, jon ngurndan. Annabi Zakariya, ɓernde makko nden ɓuttiri nanugol o heɓay ɓiɗɗo, kono nde waalori, nde ɓuuɓiri sabu anndugol ɓiɗɗo on ko wuuroowo. Anndi mawɗo si heɓi, o weltoray heɓugol ngol, kono haray reedu makko no taƴi si ɗun wuuroyay. O yeetaa non ɓiɗɗo on ko wuuroowo. Yahya. Alla wi'i hakkee ko nden innde hawni, "Lam naj'al lahu min qablu samiyyan." Hari nden innde ɗon heɓaari tokora. Wonaa e goɗɗo innde nden ittaa. Ko Alla moƴƴini innde nden addi. Ko on wi'etee Jean. Jooni non, on Jean ɗon kadi, ɓay Annabi Zakariya heɓi o welo welo ɗon, neene Maryama woni haa ƴoƴi. Neene makko e ben makko no torino Alla, Alla okku ɓe annabaaɓe. Neene Maryama watti wi'ude, "Alla ɗoo laawaaki." Neene e baaba feƴƴini, kono fahin jaabinan ɓe ko ɓe torotonoo kon. Ko honɗun o faandii ɗon? Awa Alla okka min annabaajo on. A faami yo tan min? Boobo mo ɓe torinoo yo Alla hollu ɓe, Imraana e ɓeyngu mun, ɓe yiiraali mo gite ɗen. Ko ɓiɗɗo maɓɓe on Maryama jibinoyi on ɓiɗɗo, ko on wi'etee Almasiihu Iisa ibn Maryam, Jésus-Christ, alayhi salatu wassalam. O jibinoyi non on boobo, kanko Maryam. Hiɗen anndi kaawake on. Ɓay o jibinii boobo on, o jibin boobo on gorko ɓe maari mo. Ka Bible to ɓe inni hari mo marno fiancé wi'eteeɗo Joseph. Ala kulli haalin, kamɓe haalaaji maɓɓe poromparanji, qissaaji ɗi alaa ka humi. A faami? Kono kan hiɗen anndi, kanko tigi o wi'i, "Anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar." Ko honno mi heɓirta ɓiɗɗo haa hannde, bii mi wi'aa ko mi jiwo, gorko memaali lan taw, memtaali lan? Anndi o wi'aali lam yamassani, o wi'i lam yamsasni. Anndi massu e mashu, ko honɗun serti? Gorko no wayi hara memii mo hay si ko e nder ka ɓiƴi ɓe fotti ne, kano ka maakiti maa ka embouteillage, kono ko memugol ɗon mema dakmito. O wi'i, "Wa lam yamsasni," dakmitoraaki lan gorko, bi maana lam yujami'ni rajulun, gorko rendaari e an. Kono o jibini ɓiɗɗo on. Ɓay o jibini ɓiɗɗo on, Alyahuuda ɓen ndaari maandeeji annabaaku ngun e boobo on, ɓe jooɗii ka sera, ɓe inni, "Attention." Ɓe wi'i, "O ari. Boobo on ari. O boobo non en faloto mo. Si en falaaki o, bonnen elan makko, o artiranay Banu Isra'iila peewal, ɓe hutoo en, ɓe jokka mo." Nani? Ɓe darii kisan. Ɓe gangarantini. Ko ɗun waɗi Alla kadi waɗi, Alla woni jon ƴoyre nden. Anndi Alla kanko, ko kanko tagi ƴoyre nde sikkuɗaa nden a ƴoyniray mo kanko Alla. Wa yamkuruuna wa yamkurullah. Anndi iɓe eɓɓude fii janfagol boobo ngila ka penu, Alla bugi annabaaku ngun. Si a yi'i Alla waɗi annabi Iisaa ko o boobo, Alla bugi annabaaku e makko, ko parce que mo fewjaneede gila e booboyaagal. Eɗon anndi kanko tigi o wi'i, "Inni abdullahi atani alkitaba." Ha? Ɗun ɗoo wi'i yeeso ɗon, "Wa ja'alani nabiyyan." Alla waɗi mo kisan annabaajo ko boobo, o fuɗɗi waajaade. Combat on fuɗɗi. Si Iisaa wi'i Alla, ɓe inna Iisaa wi'i Baaba. Si Iisaa wi'i lanɗo wonɗo dow gaa, ɓe inna o wi'i jibinɗo lan on dow gaa. Si Iisaa wi'i kala yi'uɗo lan, hara o yi'i laawol Alla, ɓe inna Iisaa wi'i kala yi'uɗo mo, hara yi'i Baaba makko wonɗo dow gaa on. Ɓe watti firande Iisaa, ɓe wayla konnguɗi ɗin. Ko ɗun wonno combat on hakkunde Yahuud e Masiihu. Haa ka sakkitoru non ɓe eɓɓi fii wargol mo. Kono ɓay ɓe tawi annabi Iisaa himo gañaade terrain, himo waajaade, himo gomɗineede, diina makko kan no jaɓeede, Alyahuuda ɓen jooɗoyi. Ɓe wi'i, "Hannde ko watten?" Ɓe wi'i, "Ƴettanen o boobo e lan." Wa yamkuruun, hiɓe fewja. Complot. Ɓe inni, "Bonnen innde o boobo. Bonnen innde o nelaaɗo. Wi'en ɓay o alaa baaba, ko ɓiɗɗo Alla." Buganoɗen annasaarankooɓe ɓen ngal teddungal, ɓe teɓɓitoto ngal. Anndi teddungal no heewi majjinde goɗɗo, Ceerno. Ɓe ari ɓe inni, "Enen Alyahuuda, annasaarankooɓe, julɓe jokkuɓe Iisaa, ko hombo woni baaba o annabaajo mon?" Ɓe inni, "A, o alaa baaba. Khuliqa min ummin bila abin." Ɓe inni, "He, o ɓiɗɗo mon, on, o annabaajo mon no hawni. O wi'i menen kadi ko nin Allah okkirnoo men Uzayru ɓiɗɗo mun on. O ko ɓiɗɗo Allah ni? Bani Israa'iila en inni, annasaarankooɓe ɓen, woto yeeto men ɗum, menen men naniraa ɗum Iisaa. Ɓe inni, e annabaaɓe mantotaako. A si goɗɗo wi'i on o alaa baaba, wonaa o ɓiɗɗo Allah, addanee, yo wi'ee mo yo addu ben makko. Ɓeya jooɗii janngaa diina mun kan, no jokkunoo janngaa ɓe watti wi'ude, "Hee, ɗum no nandi e goonga goy." Ka ɓe wi'no no nandi e goonga ɗon, Ibliisa bugi e maɓɓe, ɓe jaɓu ko o ɓiɗɗo Allah. Ɓe wi'i, "Jésus, fils de Dieu." Ko hombo adii wowlude ɗum? Ko Jean. Jean windi ka deftere makko, ka simoore tataɓere, aaya 16 on. Jean 3:16, o wi'i, "Car Dieu a aimé le monde qu'il a fait venir son fils aîné." O wi'i, ɓay Allah yiɗii aduna on, e tageefo ngon, o addani tageefo ngon ɓiɗɗo makko bajjo on. Ko Jean adii wowlude ɗum. Ɓay ɓe wowlii ɗum, hakkee ko ɗum metti Allah, Allah kambi ñaaɗi kammu ngun e leydi ndin e pelle ɗen, walliti Allah manifestagol. En janngi ɗum ka, "تكاد السماوات يتفطرن وتنشق الأرض وتخر الجبال أن دعوا للرحمن ولدا." Wallahi, a pew kammu ngun taƴa ñande ɓe adinoo wi'ude Iisaa ko ɓiɗɗo Allah, a pew leydi ndin ɓoroo, a pew pelle ɗen ɓoroo, ɗe ruuya, ɗe wonta collaari, pelle ɗen ara boota ɓe, wona sabu maɓɓe monee. Kono Allah wi'i fow wonee ɗon, "فأملي لهم إن كيدي متين." Mi nanngay ɓe. Mi addoyay nelaaɗo wirtoowo ɓe. On faami? On tuma Allah addi nelaaɗo men on, o wi'i, "لقد جاءكم رسول، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم." Haa nokku goo wi'i, "يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب." O suuɗayno ɗon ko fow Muhammadu feññinay. On tuma nelaaɗo watti feññinde gunndooji maɓɓe ɗin, ɓe ƴetti haasidi ko ɓe haasinoo ɓeeɗa kon, ɓe ari ɓe bugi e nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kono kan en anndi wi'eede Iisaa ko ɓiɗɗo Allah, ɗum ko philosophie ɓe moƴƴini, ɓe jonni chrétien ɓen, chrétien ɓen jaɓi. Allah addi aaya Qur'aana goo wi'i ɓe, ɓe alaa calcul. Si ɓe wi'ii Iisaa ko ɓiɗɗo Allah, fii himo mari neene o alaa baaba, ene ɓe yi'aari goɗɗo goo kan arno mo alaa neene woo baaba woo? Allah wi'i, "إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب." Ka misal Iisaa ngal, si ɓe maapike, ɓe comii, ɓe majjirii fii o alaa baaba, ay ɓe miijitii Aadama. Iisaa du no mari neene, oɗa non alaano neene, alaa baaba. Ɗon kadi Allah laɓɓinani ɓe, kono ɓe faamaari. "فصاروا على عميتهم." Ɓe yehi e hoore aaƴannde maɓɓe, majjere maɓɓe. Enen Allah tabaaraka wa taala danndi en ɗum ko en jogito Iisaa wonde toɓɓere nayaɓere nden, "المسيح ليس بإله حتى يعبد. ولم يقل عليه الصلاة والسلام بأنه رب أو إله يعبد." ننظر الإنجيل. Hiɗen waawi ndaarde Bible, toɓɓere nayaɓere nden, hiɗen gomɗini Iisaa ko nelaaɗo Allah, kono naa o reweteeɗo. O wi'aari ɗum kadi yo rewe. Wallahi, ko windi ka Bible, Ancien Testament, deftere innitiraande Annabi Saalihu nden, inde wi'ee Esaïe. Esaïe 43, 9, 11. Ko honɗum o wi'i nder ton? O wi'i, "Peuple d'Israël, vous êtes mes témoins." O wi'i, "Peuple d'Israël, vous êtes mes témoins, je vous choisir d'être mes servants, pour que vous pouvez me connaître et sachez que je suis le seul unique Dieu. Je suis le seul unique Dieu. الإله الأحد." O wi'i, "Ko min woni reweteeɗo bajjo gooto seniiɗo on." O wi'i, "Israa'iila, wonanee lan ɗum seedee." Non windori ka nder Actes. Allahu tabaaraka wa taala wi'i mo ko أحد لم يلد ولم يولد. Ko bajjo gooto, o jibinaari, o jibinaaka. Wano non, o wi'eteeɗo Kings, o addi ka deftere makko je simoore jeetataɓere nden, aaya 22 on, wo ko du'a mo Annabi Sulaymaana waɗayno, la prière de Salomon. Ɓe wi'i Sulaymaana wi'ayno, o wi'i wo kanko Sulaymaana o wi'ayno, so ari toragol Allah, o wi'a, "Nul n'est Dieu comme toi, dans le ciel en haut, ni dans la terre là-dessus." O wi'a, "Hey ko ayyo Allah, ko an tun woni reweteeɗo dow ga, reweteeɗo ɗimmo ma alaa ton, reweteeɗo ɗimmo ma alaa ley ga." Jooni non ko honno ɓe jaɓiri Iisaa kadi ko reweteeɗo? Tawi Annabi Sulaymaana ko ɗum yettinooɓe ka Bible, Ancien Testament. Ka Nouveau Testament tigi e hoore mum, Annabi Iisaa ko o wi'i wo, "Je suis venu pour servir celui qui m'a envoyé." Miɗo ari ɗoo fii servugol on adduɗo lan, ko mi jiyaaɗo Allah, wano windori non ka suuratu Maryam, "Inni Abdullahi", ko mi jiyaangel Allah. Ko nii windori ka nder Bible, wallahi. Kamɓe anndi ka moƴƴini on falsafa bonɗo ɗon. Ko wano non gomɗinen toɓɓere jowaɓere nden, Almasiihu alayhi salaatu wassalaam laysa bi ibnin. Wonaa o ɓiɗɗo. Ɗum ɗon e feƴƴino nden toɓɓere. Wonaa o reweteeɗo, wonaa o ɓiɗɗo Allah. Allah jibinaari. Si en fiɓii ɗee ɗoo toɓɓe ɗoo jowi, aranen jeegaɓere nden, المسيح كان مسلما. نقطة مهمة جدا. Faami, min ko conférence ji an ɗin, si mi yehi public devant les pasteurs, ko ɗum ɗon mi panikirta ɓe. Si mi hokkodiri e pasteur ɓen, ko mi adotoo wiide taw, si en yewtay fii Iisaa, on jonnitay lan mo. Parce que Iisaa ko julɗo wonnoo. Ko min jeyi Iisaa, naa an pasteur. Ɗum mi waɗuno e pasteur je goo ɓen, amo Pastor Moses Kenema, Sierra Leone. Ɓay mi inni mo, si en yewtay fii Iisaa, jonnitee lan Iisaa taw. O wi'a, ƴettu si ko an jeyi. Min ni Bible anndina en jooni ko min jeyi. Ko min e Iisaa kafi diina. Ko mi waynondirta woo hey ko an on. On ƴetti Bible on fof, on waylii mo, moƴƴinanii mo firo. Lanɗo canton on Kenema, e mo heɗii men goy. Lanɗo canton on inni, awa an kadi waylu Qur'aanaare maɓɓe, nden men convainca men. Parce que oo ɗoo convaincu men. A faami? Ɓay men nanaari ɗoo firo, ko aayeeje ɗen o addi yeeso amen. Iisaa alayhi salaatu wassalaam ko julɗo wonnoo. Par le Saint Coran et par la Bible. Mettons le Coran et la Bible sur table. Sa wallinii Qur'aana e Bible hoore taabal, a vérifie, a tawa Iisaa ko wowli fii mun ko Islam. On faami? Iisaa ko julɗo wonnoo, Annabi Iisaa, ɓay ɓe nangi ñaawugol mo, ɓe adduno mo yeeso lanɗo Alyahuuda ɓen. Ɓe wi'i, "Yeetii men laawol maa ngol ko honɗun?" O wi'i, "Laawol an ngol ko jebbilanagol Alla gooto wonɗo dow gaa on." On faami? Istislaamun lil ilaahi fi sama. Min ko jebbilanagol. Ko ɗe istislam? On wiyetee istislam? Al Islam. Bible on yilti wi'i, wo nde innde chrétien ko ɓaawo Annabi Iisaa nde moƴƴinaa. Acte ko ari ko 348 ans après Jésus. Acte o windi, o wi, "C'est fut à l'Antioche que les disciples furent appelés pour la première fois des chrétiens." C'est à l'Antioche, ɗum ko Antakiya, e nder Suuriya, o wi ko ɗon ɓe disciple ɓe Paul fuɗɗa wiyeede chrétien ɓe. Donc Jésus n'a pas laissé le nom. Annabi Iisaa accaari innde chrétien. Annabi Iisaa ko acci innde ko Islam e Muslimuuna. On faami yewtere nde moƴƴa? Bon, ɗon faalaa non humpitaade ko ɓuri e laaɓude, wonde denndaangal nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen ko julɓe. Mi torori on sabi Alla, ƴettee Qur'aana ara on hawjaari. Maandi non kala ka yiɗon innde annabaajo no fuɗɗi, ƴetton qissa makko on jokkon. Hara ko al qissatul ula lin nabi. Ka Qur'aana, kala mo fontuɗon qissa mun ara non, ko Alla adoto ma humpitude fii makko ko julɗo wonno. Ƴettee Ibraahiima. Ko non Alla wi'i en fii Ibraahiima. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة من الصالحين. إذ قال له ربه أسلم. Islam ne, قال أسلمت، إسلام لله رب العالمين. قال له ربه أسلم. Alla makko o wi'i mo julɗu. قال o wi'i, أسلمت, mi julɗani لله رب العالمين. Mi julɗani Alla. Ibrahima ko ɗum wonno? Julɗo. Annabi Yaquba, ɓe wi'i, awa an Muhammadu, ɓay a jaɓiti Ibrahima haɓɓitike o wonay julɗo, awa jooni Yaquba ko menen. Wo Seydina Abubakar fotti e paykun Alyahuda hun Madina, o nuli kun paykun kun tawi no beɗɗi kun golli golle ɗen. Seydina Abubakar okkori kun, ko anndirɗen mawɓe men okkorgol paykun huntere cobbal si kun golli ko weltimma. Kadu, ɗa anndi ɗum kadi, moko ba kadi nuloowo mo okkorta kadi, on ko suuɗeteeɗo. Mi wi'oto ɗum hay si ko rewɓe ɓen, tawi an kadu alaa si naa kun kopi hun wiyetee kun dépense. A hittataa goy, parce que ɗon anndi taw rewɓe ɓen ɓe no winndi taw fii dépense wonde ɗum a jeejaaka ko jes. Ko ɗum waɗi, wano ko ɗum goy, ko ɗum Qur'aana kadi wi'i, وأنفقوا عليهن, yarniɗa jeejaa fii dépense. Hake ko Alla wi'i, وأنفقوا عليهن, o takki ɗon بالمعروف. Naa ya waɗir ɓernde, naa ya waɗir hoyre, naa ya waɗir ngorgu, sikku wolɗa gorɗi ɓuri fof. A an ko rewɓe ɗiɗo wonɗa faggude. Alla no mari gilɗi jelu e colli jelu ñaamayɗi. Ɓattana haqqil. Ko ɗum waɗi si a haaɗi e ɓeyngu ma wi'ugol miɗo dépensude mo, haray mo kirɗa ma. Se mo anndi dépense ko bee, ko hatman maqdiyan. Ko cadeau hoy goya, ko koy addata giggol, okkugol mo. Mi naari o goɗɗo okku ko alaa de, ma woɗa mi ari mi huɓɓi yiite concasseur mi yehi. Faami? Kono non wonde hay si ko bonbon je ɗiɗi soodorgol waɗa ka jiifa, si hewti wi'a ɓeyngu mun, "Hey, Hajja Mariama ardi ɗo." Hannde aɗen welaari kono. O mbigite ɗen, o mbagite, o fonti juuɗe ɗen, ɓalnanaa mo ɗon bonbon, o wuri tawa taande no ɗon, o annday himo hitti, ɓay himo anndite si yaadu booɗike ka. Ɗum adday giggol. Wonaa hay ko halɓete ndone, mais rewɓe men, an a janngataa, an a juulataa, et puis jooni o hijaabu ma, o timmaa moƴƴa. An kadi ko honɗun wonɗaa waɗde fii yo ka diina rerɗane? Ii. E wonde argol wi'a hannde non haray miɗo ara expliquer sifano on ɗo ko feƴƴi ka bayaana jippindino, kono an ko jongalle wiɗan ko woni o ko sérieux. Si oto en ji soni ka ɓaawo kun rewɓe fof no ɗaɓɓude ka suuɗoyo. A yi'ay rewɓe goo no faalte ƴawde hay plafond on si patron on hewti. Kulol. Ma ara konka ɗo e portail-wal, baafi ngil udditire kara haa keko ngil teddi. Ɓengu jongalle ɗen yalta wona e landorɗowol ma enna e boydiijo, ko hombo woni ɓengu patron on. Hara ɗum no weela haa ngitoy koy no mutoyi. Heege. Faami? An non a ƴakkay teewu Carrefour Hamdallaye ɗa 50 000. Watta ɗon vintooru e sipaaru ndiyan koya. Arta kiikiiɗe wi'ugol, "Hannde aden, mi rewno ka imam Ramadan ɗa, men nafi ɗo seeɗa, hannde aden no harde." Arana ka imam rewruɗa fus. Ko teewu regiloyɗa ka Carrefour Hamdallaye. Ko jongalleeji bandeeji ɗin ni Conakry. Wallahi ɗi natta aljanna si ɗi sanzaari. Gooto haana wawde ni. Wona jikku l'islam. On faami? Donc, moƴƴuki kin, ɗum ɗo ko jikku kala aade moƴƴo. Ɓe wi'i alkaramu ko khuluqul karim. Yani beɗɗuki ko jikku beɗɗuɗo. Ɗum non Islam ko diina beɗɗuka. Annabi Ibrahima, annabi, yani Seydina Abubakar, ɓa o kori paykun Alyahuda on kun. Paykun kun welti, kun du'i. Seydina Abubakar maaki, "Ko honno wi'eteɗaa?" O wi'i, "Yaqub." O wi'i, "Ko honto jeyaɗaa?" Paykun kun wi'i, "Ko e suudu kaariru." Seydina Abubakar anndi ko e suudu Alyahudankooɓe ɓen. Seydina Abubakar maaki, "Law kunta musliman la kana ahsan." Hara wonno julɗo, ɓurayno moƴƴude. Paykun kun sifanoyi ɗum ben makko, ben makko ñaaɗi. Wi'i, "Depuis kam, na diina men kam ɓuri, diina men kam jeyi annabi Yaquba." O ari mo wenja, Allah jippini aya Qur'ana, ɗum koye fillayee riwaya Imamul Kulabi. On faami, nanno Imamul Kulabi, Imamul Baghawi no heewi ƴettude tafsirul Qur'an e makko. O wi'i wonde aya on non jippi, Allah tabaraka wa taala wi'i, "Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu." En gayndi eɗen ɗon ka. O wi'i yeeso ɗo, "Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqubal mawtu." Ɗum ɗo kadi jannganten nahawu goy. Hara na ko goɗɗo moɓɓoranano mase ɗen o jonna yo firo aayeeje ɗen. O wi'i, "He, am kuntum shuhada idh hadara Yaquba." No ko ɗeya, "Qatala Dawudu Jaluta." Tawi mase ɗen alaa, ɓe ni karmo koyen masane en ɗo. O wi'i, "He, no woniri ɗo, o jooni goɗɗo e maɓɓe wari goɗɗo." "Qatala Dawudu Jaluta." Haray Jaluta maayi mokko. "Wa qatala Dawuda Jalutu." Haray ɗon Dawuda maayi, goɗɗo e maɓɓe ɗo maayi. Ka poccal ngal woniri wo ko ɗon maayira. A faami? O feƴƴi. Anndi woɓɓe no jogii kalabanteyaagal. No wayi woya wo goɗɗo arno e saare no watti kaftaneeji e metelli e kufunaaji. Ɓe inni karamokoojo tedduɗo ari ɗo. Wernee ɓe, wernee ɓe, ɓe werna, o hirsana ngelooba. O ñaami teewu ngun haa alkamsa, ɓe inni janngo ko juma, accee julnon men juma on si feƴƴon. O inni la ba's. Jannga fus, ko doloki ngil wona teddineede. O aroyi janngo ko juma, o ƴeyi ka ganngunal ga, o wi'i, "Assalamu aleykum," o jooɗi. Salli noddini, o immi, o anndaa ko o woola. O wi'i, "Atadruna maza aqulu lakum?" Oɗon anndi ko mi faala on yewtude? Juulirde fof, eɗa anndi ɓe no anndira wi'ugol, "La, la, naam, naam." Anndi a weeti ɓe ɗo anndi ko mi faala wi'ude, ɓe nayi, harale ɓe anndaa. Ɓe wi'i tun naam, o inni alhamdulillah. Ɓay ɗon anndi ko mi faala on yewtude kon, wota en tonngo ɗo panndi, naange no wuli. Salli darnu juule. Khutba on haaɗi ɗon. Anndi ko kalabanteyaagal woni hollude yimɓe saare nde. Ɓe inni hirse ngelooba goo kadi, womba kadi hirsa. O heɗintini werde. O won ɗon kadi haa alkamsaare nden, ɓe inni juma on ko non. Ɓe inni non hannde si ɓe lanndike ɗon anndi ko ɓe faala e yewde, en fof wi'en o e nani. Juulirde fof haldi. Ɓe ari tun ɓe naati, ɓe inni, "Assalamu aleykum. Atadruna maza aqulu lakum?" Fawqal minbar, juulirde fof inni, "Laa." O inni, "Idan la nudayyi'ul kalam." O tawi yeebu haala kan. Si yimɓe anndaa, alaa ko ɓe yewtirane, jooni on waɗay ɗum ka fiinagol, ka darsuuji nani. Salli darnu juulen. Salli darni juula. Bon, ɓe haldi jooni, be ɓe nannga ceerno, ɓe inni hirse ngelooba kadi. Ɓe hirsiti ngelooba goo kadi. Ji. Ko huunde hulɓiniinde ko woni arde ɗo. Ɓe inni hirse ngelooba goo kadi. Oya tonngi kadi ƴakkiti o haa alkamsa. Ɓe inni juma on jam kadi ko non. Ɓe haldi jooni e juulirde fecco hakkunde. Feccere goo ina naam, meɗen anndi, feccere goo ina laa, men anndaa. O ƴeyi kadi o wi'i, "Atadruna maza aqulu lakum?" Ɗa anndi ko mi faala on yewde hannde? Juulirde feccere ni, "Laa, laa, laa." Nde yayni, "Naam, naam." O inni, "Alhamdulillah. Allah walli en, no ɗo ɓe anndaa ko mi faala yewde. No ɗo annduɓe ko mi faala yewde. Jooni haray ɓay min ko e hoore laawol mi woni, ɓe annduɓe ɗo yo anndinanan ɓe ɓe anndaa ɗo yandi nani haray salli darnu juulen." Salli darnu. Ɓe ni focce ceerno en, ɓe jannga, losi ɗaɓɓa. Karmo ko en fuutori kara. Eni ko honno nun tindini, yimɓe no ƴetti dolokaaje teddule, libasul karamat watti. Si a yi woɓɓe no yaltiti ceerno, ko ɗum waɗi wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo wasiyo en. Miɗo wasiyo en, ɓay en mbaadinike mbaadi sunna ndin janngen. No yurmi haa ka goɗɗo acciti waare njannde, njannde. O hippi kufu no waɗi kaalawil, o waɗi burmusu ɗon kadi, o waɗi paɗal yeɗɗungal. O yaltiti ka mbatu julɓe, o wi'a, "Seenoree ɗo, seenoree ɗo." O seenori ɗon haa o jonnaa geɓal seenotooɓe. Tawi o yooɓanaaki ngal aala. Ɗum no hersinii kaa? Mbaadi ndin, ko bee mbaadinoɗen mbaadi diina. Kono non kadi ko ɓee ɗaɓɓanen diina kan kadi défense. Ko ɓuri e fotude, sonnaajo waɗɗo hijab. Si sonnaaɓe ɓee haddotooɓe sarbetiyoy, huppa ka ɓaawo kuur, lanndike ɓe mas'ala taamaamuye e salligi, kamɓe kadi yo ɓe jaabo moodi. Ɓe jaaboroo dalil, bii bayaanaaji fuɗɗa waɗeede e darsuuji. Tawi haa hannde ɓe waawataa jaabaade, ɓe gera, ɓe liɓay bote e diina kan. Enen kadi, si en mbaadinorii kadi non kadi, so foti si en lanndaama dalil, adden ma naɓen ɓe ka annduɗo. Kono tawi wowlude ɗo tawroyee naa non. Faami? Ɗum kadi waɗay haa yimɓe ɓe anndaa diina ɓe itta bote e diina kan. Ɗum ɗo ko wasiye feereejo. Haray toɓɓere men sakkitoro nden e baŋŋe Annabi Iisaa. Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam o maayaali. Ɗum ɗo woni sakkitorde nden. Ko ɗo kadi mi on daraade, yaafoɗon moƴƴa, mi fondaano juutingol. Kono mi anndaa ko ɗum heɓata lan e mawduuji goo, si mi fuɗɗike fayda. La adri, wallahu a'lam. Yo Allah ɓeydu e moƴƴinande. Kono anndi kadi ɓe innay wonde tuɗoowo no yiɗi saaƴooɗan. Ka sikkay heɗotooɗo on no yiɗi wowloowo. Na wowloowo, na heɗotooɗo yiɗi wowloowo. Ko wowloowo yiɗi heɗotooɗo on. Al fadlu lil mustami'i, la lil mutakallimi. Anndi heɗiiɗo on ko on jeyi ɓural ngal. Sabu kanko woɗini ko wowlaa kon. Ka. Tayyib. Haray en sakkitoray nde ɗo toɓɓere, Annabi Iisaa o maayaali. Annasaarankooɓe ɓen ko ɓe fiɓi fii Iisaa ko wonde qad maata, o maayi. La tusaddiquhum fi dhalik. Man saddaqahum fi dhalik faqad kazzaba al-Qur'an wa kafara bi rabbihi subhanahu wa ta'ala. Kala goonginɗo chrétien ɓen e ɗum, haray o fennii Qur'aana, o yeddii Alla jooma makko, nani? Annabi Iisaa maayaali. Ko honɗum woni ko hawnii kon fii Iisaa? Annabi Iisaa himo ƴenti, almasihu fi sama. Annabi Iisaa hino ƴenti, himo ka asama dow ga takko jooma makko. Himo dow ga e takko jooma makko. Si on ndaari deftere no wi'ee Deutéronome, ko Bible re, ka Ancien Testament re, o wi'i ɗon, "Le Seigneur, après leur avoir parlé, fut enlevé au ciel." Heɗee nde yewtere ɗo. "Et il s'assit à la droite de Dieu jusqu'au dernier jour." On faami ɗum ɗo kaka Bible. O wi'i ɓay Annabi Iisaa gaynii waajaade, no ko proverbe. O wi'i ɓay Annabi Iisaa gaynii waajaade yimɓe ɓen, wo jooma makko ƴetti mo, naɓi mo dow ga. Wo mo jooɗori ka senngo ñaamo Alla haa ñalaande ndeya sakkitiinde. Wonaa ɗum ɗo Qur'aana on tabintini? "Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ilayhi." Alla no ƴawni mo ka makko dow ga. Jooni ɓe chrétien ɓe ɓe yi'oton fewndo ɗo, kamɓe kadi ɓe ɗaɓɓitude aayeeje Qur'aana, ɓe waɗa subhaaji e mum. Subhaaji. Eɓe mari subha goo, ko ɗum wiyetee subha, ko confusion, misconception. Ko wiyetee subha. Argol jiiɓa haqqil maa kin, taa ko ko jogiɗaa kon tigi o won maa jiiɓande. Wi'aa ko baaba en anni. Ko honno ɓe woniri ben maa an ko Senegal jibinaɗaa, hitaande jibinaɗaa ari ben maa ɓe ɓeele yaaraari Senegal. Anndi ɗum ko jiɓingol ma si ko ben maa ni ka. Hein? Ko neene anni. Ko honno ɓe woniri neene maa, neene maa le heɓaari ɓiɗɗo gorko? Anndi an tigi a jiɓoto ka. Ko ɗum wiyetee shubha, misconception. Hiɓe mari ɗum kamɓe chrétien ɓe ɓen. So on fuɗɗike yewde, ɓe addante aaya Qur'aana. Jooni ɓe windi hay deftoy nin hiɓe saakita wonde Iisaa maayi. Jésus est mort à cause de nos péchés par le Saint Coran. Ɓen ko Qur'aana wi'i ɗum. Fii hen ɗum, Allah tabaaraka wa taala no wi'i ka suura, ka Alqur'aana ga, o wi'i, "Inni mutawaffika wa urafi'uka ilayya," ne? "Wa rafi'uka ilayya wa ja'ilu allazina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyama." Ko non aaya on windori ka. O wi'i, Allah wi'i, "Inni mutawaffika," min ko mi waroowo ma. Tayyib. Yandi julɓe ɓe wi'i Iisaa maayataa. Iisaa maayay. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Kono lam yamut. Iisaa maayoyay, kono o maayaali taw. Ko ɗum ɗo woni divergence on. Ko ɗo luutondirɗen e maɓɓe. Kamɓe ɓe faami aaya on, "Inni mutawaffika," ko wonde waɗi. Ko selli kon, "Inni mutawaffika," Allahu mutawaffil anfus. Ka Allah ko waroowo wonkiiji fow. Woɓɓe maayiino, woɓɓe hay araari aduna taw sako ɓe maaya. Yandi ɓe wiyete maayi. Iisaa ko e maayooɓe jeyaa, kono o maayaali taw. Faamen ɗum ɗo taw. E kadi en anndu wafaatu, kalimatu wafaat ka Aarabu no serti e mawt. Ane ɗe yewde yeeso karamokooɓe janɗuɓe fii ɗum. Ɗon anndi al mawtu wal wafaat kalimataani tadullaani alal fanaa'i. Ko tinndinɗi lannugol ka. Kono non ko fanaa'un ba'duhu fawqa ba'd. Ko lannugol ɓurdugol. Si a wii fulaan maata, maata, ay intakala min duniyaahu ila ukhrahu. Hay ka Pular na ɗum ɓe na maayi, ko on woni maayi ko Pular, maayi a ko golli kon. Kaari maayi a, kaari maayi ko golli. Kaari maayi ko golli, kaari maayi. Bi maana o lannaari de, wona fana'un bi fana'in, ko fana'un li mudda. Yani duniyahu intahat, baqiyat ukhrahu. Ko laakara makko on heddi, ɗum wiyetee almawt. Amma alwafaatu, wafaatu no firee intiqal, no firee intiqal, wafaa'u no kadi no firee kadi shibhul mawt. Allah no yewti en ɗum ka Qur'aana, "Allahu yatawaffa al anfusa hina mawtiha, wallati lam tamut fi manamiha, wa yursilu al ukhra, wa yumsiku allati qada alayha al mawt, wa yursilu al ukhra ka ila ajalin musamma." Ko honɗum faamuɗen e ɗee aayeeje ɗoo? Allah, wallahu yatawaffa al anfus, ɗum ko honɗum? Ko ɗoyngol firetee ɗon ka. Allah no ɗannina kala wonki. Si o ɗannini wonkiiji ɗin, hino e nder ɗin wonkiiji ɗon ɗi o ƴettitata e nder ɗoyngol majji on, ɗin ɗi lajal mum huuɓiti. Lati qadat alayha al mawt, kinki o muuyani may nden ki maaya e ɗoyngol. Wa yursilu al ukhra, himo immintinoya accita kadi wonkiiji goo. Woɓɓe ma waaloto jemma, fina hara maayi. Woɓɓe piqué fii waɗeede opération, ronka finde. On faami? Woɓɓe hara ko anesthésie on tun jonna maaya. Woɓɓe ko comprimé tun ƴettata ɗoo fii yo ɗaano, ɗaano ronka finde. Qadat alayhi al mawt. Alayha al mawt. Allah ñaawi mayde nden e dow kin ɗon. Amma wa yursilu al ukhra, gokki kadi ɗaano ɗon haa weeta bimbi immo fiɗɗo, ina wala men fokkiti Madina. Ila ajalin musamma, kin kadi dogay ɗoo yaha ƴawra jolda ñande goo, ɓe na kin ɗon kadi kep, ki yehi ka. Idan wafaatu on ɗoo e anndi na mayde total. Ɗon ko kamɓe woni faamaali lugal arabiyya on. Amma kanko annabi Iisaa, ko honɗum duwaɗen gomɗinde fii makko ƴawgol ngol? Allah naɓi mo dow gaa o artoy ka akhiru zaman, fal masihu alamatun min alamati sa'ati al kubra. Nuzulul masih ko alamatun min alamati sa'ati al kubra, no jeyaa e maandeeji darngal jani ɗin jippitagol annabi Iisaa ɗoo jippoto. Mahdiyu e Iisaa no jokkondiri. Ko ɗum waɗi o pullo wi'uɗo ɗoo ko Mahdiyu, pullo Fuuta Gineenjo, o fenii penaale 50. Woɓɓe no arrestiri ɗi ɗoo, ɓay menen ko audio makko on men jooɗii, men heɗi ka wowli. Ko 50 penaale, tappale njane, men yaltini e penaale ɗen. Hino jeyaa e ɗen, ko o wi'i taw kanko ko pullo Fuuta, jibinannde Telimile ko Almaami Mahdi. Goo, fenaande Almaami Mahdi ko Aarabuujo. Mahdi ko Aarabuujo. Ɗiɗi, o wowli innde ben makko e maama soro makko, ko jibinannde Telimile. Mahdiyu ko taaniraawo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, iwdi makko ndin ko Makka. Ɗiɗi. Tati, o wi'i ko duuɓi 60 heddii hakkunde o feeñude tawya ɗoo e daragol darngal. Ɗon kadi o fenay. Mahdiyu e darngal ngal ko duuɓi 47. Almaami Mahdi adoto Iisaa jippaade. Almaami Mahdi ko fewndo jippoto, ko fewndo Ya'juuj e Ma'juuj. Hiɗon anndi Ya'juuja e Ma'juuja ko feeñooɓe ɗiɗi ɗoo, kawre ɗiɗi ɗoo, ɓe jogii pankareeji mawlanaaɗi, ko tagiraaɓe tagu bani Aadama, huwooɓe kaawakeeji ɗi wonaa kaawakeeji bani Aadama. Ɓe ñaama e leɗɗe, ɓe ƴakka yimɓe, finkaari waawataa ɓe, kural naatataa, yiite sunnataa ɓe. A luɓataa tuntere hoore maɓɓe nde munca ɓe. A faamii ne? Hiɓe raɓɓiɗi, juukoy koy no raɓɓiɗi, ko Alla tun jarribori ɓe, ɓe waawataa ƴawde. Si naa ɗum ɓe ñaamoyay hay ko wontiri dow gaa kon. Ko faaɗi woo, ko faaɗi ɓe soray ɓe feƴƴa. Yaajuuja e Maajuuja. Vitesse maɓɓe no way wa si fiifaaru accitaama e hoore fello. A haynoto ɓe, a haynoto ɓe, a nanay hiɓe pari e 14h00, 14h01, hara ɓe hewtii Conakry ɗoo. Dans une minute. Hiɓe yaawi fii, hiɓe jogii kaawakeeji, ɓe aray ɓe ƴakka yimɓe, ɓe ñaama yimɓe, yimɓe ɓe maapo, toro Alla ballal, Alla yaltina Mahdi. Si Mahdiyu yaltii, o yamira yimɓe ɓe, ɓe dogu, ɓe naata e nder tataaji ɗin, ɓe maroyoo. Ɓe maroyoo e nder tataaji, Alla toree, Alla toree, neeɓataa Alla saaƴina. Mi taƴindoto tun woni, ɓay naa fii Mahdi on ɗe yewde ko fii Masiihu. On tuma ndiyan saaƴa e maɓɓe, taa ndiyan ɗan ko gilɗi. Gilɗi ɗi naata e maɓɓe, ñaama ɓe, ɓe futtira gooto e ɗiɗo, haa ɓe fow ɓe gayna maayude. Haray hiɓe wottira wa bareeɗi. Yimɓe ɓen acca nanugol ko wottata kon, ɓe nawditee baafe ɗen ndaaron. Nelaa sallam maaki wonde yanɓe shahid ɓen fow nden ñande, ko ɓuri wonde koohoo ko nden ñande o yaltata. Mo bee inna mi udditataa. Adotooɗo wiide, "A jooni miɗo yaltude, mi ndaaroya si ɓe yaltii on." O inna si baafal ngal udditaama, duñee lan on bon. Ngal udditee tun, o duñee, o yahoya ka yaasi, taa no hejjii gooto e Yaajuuj e Maajuuj, on nannga mo, ƴakka mo. E nder ɗun ɗon, o fuutoo, o wi'a ɓe maayii, ko gooto heddii. O humpita tageefo ngon, o ɓuttinira ɓe ɓernde, humpitugol e yimɓe ɓe Yaajuuja e Maajuuja lannii. Almaami Maadiyu jippino, feeñunoo ɗon, du'a makko on jaabii e hoore maɓɓe, on tuman o laamoo julɓe ɓen duuɓi jeɗɗi, e riwaaya goo, duuɓi jeetati e riwaaya goo. E nder ɗum ɗon non, tawa Masiihu Dajjal kadi feeñii. Ɗon anndi on non kadi ko catastrophe goo, kaarisa goo kadi. Masiihu Dajjal kadi feeña. Si Masiihu Dajjal kadi feeñii, on kadi wi'a ko o Alla, o wi'a ko o annabaajo. Kono ko neɗɗo kolɗo mo yiitere wootere no winndi hakkunde gite makko ɗen e kinal ngal kaafirun. Maa yaa kaafir. En tout cas, ko anndinta en tampon ko keefeero. O yalta yimɓe gomɗina mo. Yimɓe gomɗina mo. Ko adotoo mo gomɗinde ko ɓe chrétien ɓe e alyahuuda. Julɓe ɓe iimaanu mum feŋanooki, yimɓe bidiyaaji ɓen e yimɓe shirkuuji ɗin e majjereeji ɓen, ɓe janngataano tawhiid, feŋaaki e finde ɓen fow goongina mo. Yedduɓe mo ɓen fow o wara. O yana e wargol yimɓe. Annabi Iisaa on tuman kadi jippoo. Si Iisaa jippike, chrétien ɓen doga ara ka makko, ɓe na Masiihu arii, annabaajo men on arii, en hettii goonga. Annabi Iisaa en na daree. Iisaa ko jipporta ko teleren Suuriya, Dimashqa. O wi'a, "Hey, ko non, hiɗon anndi ko addi lan ko fennugol on e goongingol Muhammad e warugol geddo Alla on Dajjal o yalti. Mi maaya. Ana muslim." O wi'a, "Min ko mi julɗo." Ko ɗum waɗi no winndi ka Bible, Actes des Apôtres, wonde Actes wi'i Jésus no mari hersingol chrétien ɓe goo ñande goo, o wi'oyay ɓe, "Éloignez-vous de moi." Tawi le ko ɗum ɗoo, ko Islam on tabintini kon ka hadiseeje selluɗe, o raɗoo ɓe, o wi'a, "Pottee takko an, on waylii diina an kan. Faqad baddaltum diini." On wi'ii lan ko mi ɓiɗɗo Alla, on wi'ii lan ko mi Alla. On hersataa, on bonnii diina Alla kan. Hiɗon jeyaa e ɓe mi regilta ɓen hannde. Mi arii ko mi julɗo simple. O ardataa wa annabaajo maa nelaaɗo, o arday wa taalibaajo l'islam, wa ustaazuujo maa cernoojo maa karamokoojo simple. Hakkee ko hawni, o nana innde Mahdiyu, o doga o ɗaɓɓita Mahdiyu, o yiida e Mahdiyu, Mahdiyu julnay mo waktuuji ɗiɗi selluɗi e riwaaya. O julnay mo subakaare, o julna mo futuroore. Riwaayaaji goo ko joopi ko Palestine subaka on, Madina futuroore nden. Riwaayaaji goo ko wi'i ko Palestine subaka, o julna mo honno de Chine, o julna mo futuroore. Ɓe yalta non jooni raafulgol Masiihu Dajjal. E nder ɗum Annabi Iisaa hawra e Masiihu Dajjal, o wara mo. So o warii mo kanko Annabi Iisaa, o wonta ka hoore leydi ɗoo duuɓi 40 timmuɗi tis. 7 Mahdiyu e 40 Annabi Iisaa woni 47 maa 8. Kanko Annabi Iisaa o nawna pali sifa nawnaare Nelaaɗo nden. O waalo, o iwlo yiite, o suddo, o nawna, o goƴa ɗon haa o faato, o ronde, o wattinoye takko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko qubayla sa'a, ado darngal daraade. Haadha huwa al-Masihu alladhi fihi yamtarun. Ko o wi'etee Iisaa, mo ɓee chrétien ɓe majjaa fii mum. Ɓay Alla anndini en fii makko, sellinen ndee finde ɗoo e makko, anndinen ɗum kadi yimɓe ɓen, egginanen yimɓe ɓen ɗii faamuuji. Parce que ka o wi'aa ɗoo wonde Iisaa aroyay, chrétien ɓen no yeddi ɗum ɗoo few, wo yahii few. A faami? Ka wi'aa ɗoo wonde Iisaa o waraaka, ɓe wi'i Iisaa waraama ka croix. Iisaa ko julɗo, ɗon kadi ɓe yeddete kadi. A faami? Annabi Yaaquuba ko julɗo wonnoo, Nuuhu ko julɗo wonnoo, Sulaymaana ko julɗo wonnoo, Bilqiisu ko julɗo wonnoo, wa aslamtu ma'a Sulaymaana lillahi rabbil alamin. Yuusufa ko julɗo wonnoo. Wa alhiqni, wa tawaffani musliman, wa alhiqni bis salihin. Annabi Iisaa kadi ko julɗo wonnoo. Falamma ahassa Iisaa minhumul kufra, qala man ansari ila Allahi, qala al hawariyuna nahnu ansarullahi, amanna billahi washhad bi anna muslimun. Iza kana al hawariyuna muslimina, famaza kana al Masih? Hawariyuna en, les apôtres de Jésus, si les disciples de Jésus étaient des musulmans, Jésus devrait être quoi? Il devrait être le commandant des musulmans à son époque. Kanko duwa wonde hooreejo julɓe ɓen ka, ɓay kanko woni annabaajo zamaanu ngun ka maɓɓe. Haray annabi Iisaa ko julɗo wonno, kono ɓe jaɓantaama ɗum. Enen kadi wota en jaɓan ɓe ɗum ɗaa. Jaɓen kadi wonde Iisaa, wonde wonaa o ɓiɗɗo Alla, Iisaa ko nelaaɗo Alla, kono wonaa o ɓiɗɗo Alla, wonaa o Alla reweteeɗo. Enen e maɓɓe, si en luutondiri e ɗii ɗoo, haray finde men nden selli e fii Iisaa. Kala e meɗen mo ɓe convaincu haa tawti ɓe e ko wonaa ɗii ɗoo kon e baŋŋe Iisaa, haray ɓe fenninii mo Qur'aana, o yeddinaama Alla tabaaraka wa taala. Yaafo ɗon ko juuti kon. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, en weltanike mo. On taweteeɗo o hawrindini en e ngal ɗoo ñallal, e oo ɗoo saa'i nanugol ɗii ɗoo konnguɗi. Haray nanande laaɓunde sellunde, en tori Allah hawrindi en sawaaba, o arsika en maanditagol e gollitirgol. Haray tan on juutii, Kono en innay, yewtereeji goo ko bee tammun on juuta seeɗa, fii yo ɓurtu laaɓude. Hara en tori Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, wondude enen heɗitiiɓe ɓen. O waɗa njoddi ndin mawningol peese moƴƴi men ɗin yawmal qiyaama, ɗum wona sabu ko heɓiren aljanna. Ɗo en alaa waɗde ko innetee kon ta'aliq, sabu tan on o juuti. En innay tun haray, fi sabilillahi ko wona kon anndintinen seeɗa ko golle ɗen gila fin janvier ɗo, inchallah. En habbitike Arabu ɓen ma waɗooɓe golleeji fii ɗo, kono Allah hoddiraali haa enen en inisii jogindirgol jonnindira juuɗe fii enen en waaw gollude, ɓay Arabu ɓen ko aljanna ɗaɓɓata, enen kadi ko ɗum faalaɗen. Inna lewru kala e gooto kala wakkilo heɓa 50 000 lewru ndun. Hitaande nden wona 600 000. So o heɓu 50 000 par mois, maa si ko hitaande nden fow. Haray si ɗum hawtindiraama, waaway gollude ɗo haa muutoɗen. Si tawi ɗo feƴƴi, tawi hiɗen continue de waawi darnude juulirɗe nokku goo kadi. Tawa ko ittata kon ɗuuɗaa ka hakkille maa, kono haray no ɗuuɗi ka Alla, ɓay ko Alla wonɗaa gollande. Haray si innaama fi sabilillah, haray no jeyaa e ɗee ɗoo golle ɗe faalaɗen nanngude nii nii. Haray non, inchallah, gila fin janvier ɗo, si Allahu on hoddirii, o newnanii en, en ndaaray no ɗen golle fuɗɗora. Hara ɗum ɗo ko immorde ko wonɗen jonnindirde ɗo. Si tawii on tigi wontiri yeeso kono kun makko no gaa, fodde no juuleede, no janngeede, haray ɗum tawoyay mo. En tori Alla arsuko en ko waɗanen Allahu subhanahu wa ta'ala e muɗum. Haray ko ɗum ɗon woni ko marnoɗen ko ɓeyditen e senngo ɗo, weltanoɗen karamokooɓe ɓen e konnguɗi ko ɓe anndintini en kon. Ɓe yewti en konnguɗi buy, en tori Alla waɗu barke e ɗin ɗon. Haray ko ɗo darotoɗen hannde. E innayɓe kadi toujours ko saɗi ko tooli, e tuma kala, e saa'i kala, e leere kala. Haray ɓe wayri gan haa, kono en innay toujours ko saɗi ko tooli, ɓay haray jinduruuji ɗin no woodi, yawgol e cenɗe buy hino woodi. Haray ɗo yo fi sabilillahi on gasu, haray, si timmi, anndinoy en ndaaren no juuliren.